Our mission with this summit is to help equip entrepreneurs pariba di brug with a new set of Nos a organisá awe un summit pa e youth entrepreneurs nan di San Nicolas of e área di pariba di brug. Nos a nos a skohe un approach kaminda ta bai bin un speaker, ta bai algun speaker ku ta bai purba di ya trese siña nos nos entrepreneurs nan di pariba di brug tipo di skills nan ku bo mester pa bo ta un empresario. Nos ke mustra nan riba e potensial ku e área di pariba di brug tin, e potensial ekonómiko ku San Nicolas ta ofresé. Nos ta kere e ta wòrdu e ta wòrdu under underestimated, anto tin un potensial ekonómiko grandi. I nos kier pa nos empresarionan di pariba di brug realisá esei, realisá ku gobièrnu kier pa nan partisipá den esei i pa nan pick up e frutanan di e desaroyo ekonómiko ku ta bai bin pa e área di pariba di brug. Sin e empresarionan di e área aki ta imposibel pa nos desaroyá ful San Nicolas i pariba di brug. I e ta e tin un potensial ekonómiko grandi i pasei nos a disidí di organisá un summit. Caminda cu e ta 2 dia, awe ta parti caminda ta bay algun lectures, pero na juni ta bay sigui e di 2 fase, caminda ta bay tin training pa traha business plan, caminda ta bay siña nan cierto skills nan cu empresarionan mester pa ta successful. Anto ya, e locual a resalta cu tin un interes grandi. Ta tin hopi hopi personanan a inscribi pa participa. Lamentablemente nos no por acomoda tur den e prome sesion aki paso ya e area ta limita, pero bo ta wak cu tin un animo, bo ta wak cu tin hopi hopi personanan den e area aki kier ta parti di e transicion economico di e area. Pues hopi contento cu e ban pone cu pa cuminsa e registracion y spera cu e ta bay ta successful y cu esnan cu participa por hiba cas tambe un inspiracion pa nan realisa cu si nos ke desaroya e area aki, ta nan mester yuda nos, nan mester yuda nos haci e transicion. E gobierno t'ey pa facilita, gobierno t'ey pa ta un partner, pero nos mester e empresarionan pa realisa e potencial economico y pa nan make it happen. Anos lo t'ey pa yuda nan cu beleid, cu wetgeving, cu incentives y pa traha partnerships, pero nan ta esun cu mester haci e negoshi. Toch, minister, hoben di ki edad pa ki edad a forma parti di esaki? No, e ta dirigi riba youth, no? Dus young entrepreneurs, nan ta e lidernan di mañana. Nos ke inspira esnan cu ta bay school awo, cu tin ideanan, anto bisa nan nos ta kere den boso. E idea aki, p'e summit aki, a origina door di un empresario young di San Nicolas, Nicolas Gordon, cu a bisa mi cu tin un potencial grandi pariba di brug y pasey nos a organisa esaki paso nos ta kere cu tin hendenan cu tin ideanan, pero gobierno mester facilita esey, gobierno mester inspira, gobierno mester ta un partner pa nan, nan mester sa cu gobierno t'ey, gobierno kier pa nan inverti, pa nan yuda nos desaroya e area aki. Dus esaki ta, no lubida, esaki ta e comienso di un desaroyo. Esaki no ta e solucion, esaki ta e comienso di diferente otro effortsnan cu nos tin pa e area di San Nicolas. Minister, nos a wak parlamentario Kamperveen aki, toch bay invita, minister no a invita otro parlamentarionan di otro fraccionnan pa bin presencia esaki? Y dicon? Segun mi a invita otro parlamentarionan tambe of fractieleiders en todo caso. Ayera por ehempel nos tabata tin, awe ta, wak, no lubida awe tin un evento cu ta echt dirigi pa hubentud, no? Awe ta e hubentud ta bini of e young entrepreneurs ta nos kier pa bini pa nan scucha y den e sesion cu ta tuma lugar na juni nan ta esnan cu ta bay haya e trainingsnan. Pues ta nan nos kier motiva pa bira entrepreneurs. Ayera nos tabata tin un Circular Economy Participation Session aki mes den Teresita Center cu tabata tin mas di 45 stakeholdersnan local di tur area di nos sociedad, overheids NV's, academia, small and medium sized enterprises, tabata tin hendenan di gobierno, hendenan di NGO's, tur a participa. Anto einan por ehempel, pa mi personalmente tabata hopi importante pa tin participacion di tur e parlamentarionan y tur hende haya invitacion. Tur hende haya invitacion pa nan participa activamente den e input cu nos mester pa nos traha beleid y leynan nobo riba tereno di sustainability. Y tabatin algun parlamentarionan a participa, pero lamentablemente no tabata tin bou di parlamentarionan e acogida cu mi lo a desea, pasobra a invita tur 21 y tabata un grupo limita cu a presenta. Por ehempel, señor Manzur a bin, tabatin representante di Raiz, tabatin representante di MEP. Pero nos lo tabata desea pa tabatin un breder draagvlak di parti politico pasobra bo ta wak si cu full e e sector comercial, banconan tabata representa, diferente companianan estatal, tur directornan di departamento, empresarionan, tur ta interesa den e transicion pa e transicion di un Aruba duradero. Nan tabata ta awe ta mas enfoca riba e hubentud y no mas tanto riba e participacion di otro politiconan. Ayer si nos tabata echt kier nan input. Na final minister tin un mensahe pa hubentud mirando cu e temporada di criminalidad a cuminsa subi y e edad ta varia den hobennan hopi abou pa asina nan forma parti, busca maneranan positivo pa tene nan mes activo den. No, obviamente wak nos nos wak e hubentud ta nos futuro. E e e e lidernan di mañan ta awe nan ta bai skol i nos tin ku yuda forma nan i p'esei nos ta invertí tempu i atenshon den nan. Nos ta organisá esaki pa nan wak ku gobièrnu ta kere ku nan ta esnan ku ta bai realisá e transishon i nos ta bai invertí den nan. Nos p'esei nos ta organisá un evento asina ei pa nan wak e potenshal ekonómiko di e área, pa nan kere den nan mes i pa nan sa ku gobièrnu ta konfia i gobièrnu ta warda pa nan yuda nos den e transishon aki. Nos enfoke ta pa esnan hóben, pasobra nos ta kere ta nan ta esnan ku ta bai yuda nos pa hasi e transishon aki.